Aloha! Haut spille mer eng Partie Heroes of the Storm. Ech spillen haut als Valla mat engem schéine rosa Skin, deen een iergendwann mam Level kritt. Ech maache mech scho bereit. Jo, hei rosa kritt ee, gréng kritt een och iergendwann an rout huet een halt ganz am Ufank. Kann ee sech nach deen hei mat Gold kafen an hei mat richtege Suen, mee gutt 10 Euro fir seng schéi Verkleedung wëll ech eigentlech net ausginn. Bon, Heroes of the Storm ass sou eppes wéi League of Legends, jo puer Leit fan, oh fuck ech hunn de falsche Skin, oh fuck. Ah scheiss drop. Jo Heroes of the Storm ass sou eppes wéi League of Legends. Puer Leit fannt besser, puer Leit fannt natierlech net sou gutt. Jo ech hunn keng Ahnung zwee 3 Joer League of Legends gesucht an iergendwann ass d'Loscht vergaang. Dann hunn ech hei op Heroes of the Storm gewiesselt an jo si lo hei déck am Suchtfaktor. Ech hu schonn op mengem Kanal eng Partie Heroes of the Storm eropgelueden, wou ech awer net geschwat hunn. Jo, läit halt dodrunner, keng Ahnung, ech hat halt bei där Partie kee Bock ze schwätzen. Dat ass awer elo aneschters bei där Partie hei. Sou, eis Géigner hunn och e Voilà, natierlech. Ech haassen ëmmer géint eng Ekipp ze spillen, déi déi halt den nämmlechten Held hunn wéi ech, also deen ech halt sinn, also deen ech halt gewielt hunn. Ech mengen dir checkt wat ech mengen. Ech hoffen d'Spill freest lo net all ze oft. Jo, d'Leit mengen elo ech wär en absoluten Anfänger mam Valla, well normalerweis hunn ech och en Skin fir mäi Päerd hei an e Skin fir mäin Held, wat ech jo scho gewisen hunn. Mee gutt, hunn ech dat elo vergiess. Oh, ech mengt et huet grad eng Kéier kuerz gefreezed. Soulaang et net sou schlëmm ass. Sou, ech man hei just kuerz en Cut. Ok, si erëm do. Ech hunn eppes klenges gekuckt. Anscheinend geet hei schonn d'Party ab. Oh shit, natierlech ass de Valla op menger Säit, also op menger Lane. Drop hunn ech guer kee Bock. Ah. Sou, sou, sou. Ja, wéi der gesitt huet hatt de grénge Skin. Oh Gott, fänkt schon u mat bloggen hei. Mat bloggen, soll ech grad bloggen? Ech sinn en Blogger. Sou, ja déi hei Map, all Map hei bei Heroes of the Storm huet jo säin eegent Gimmick. Ech fannen déi hei elo net sou gutt. A leschter Zäit kréien ech och ëmmer déi selwecht, obwuel der sou vill gudder ginn, kréien ech ëmmer déi selwecht langweileg Maps. Wéi gesot, déi heien ass ok, muss een halt déi Kristaller hei ofginn, bei 50 Stéck kritt een dann eng Belounung. Jo, a leschter Zäit hunn ech och, war ech iergendwéi esou am Gewënnerteam. Bon, dergéint hunn ech näischt, well ech hat och schonn Ekippen, wéi soll ech soen, also ech sinn och net selwer deen allerbeschte Spiller, mee ech kennen emol e bëssen d'Basics an och e bësse méi wéi d'Basics géing ech elo mol soen. Mee trotzdem déi Ekippen déi ech heiansdo hat, dat war wierklech wéi wann ech mat véierjärege Kanner gespillt hätt, also sot ech, si hätte mol esou Verstand einfach, ah fuck. Ok. Also et leeft net ëmmer alles sou ronn, wann ech hei ophuelen. Da kënnt et och mol zu klenge Lecks. Mee ech hoffen, dat kënnt lo net nach eng Kéier sou vir, wéi et grad virkomm ass. Well dat wär zimlech schäiss. Jo, wéi ee gesäit, kann een hei keng Items kafen, mee mee Déngens Talenter auswielen. Boah, ech ka guer net schwätzen a spillen. Boom! An jo. Ech hat virdrun iergend ee Saz ugefaangen an ech hat deen net beend. Ech weess och guer net méi, ech weess iergendeppes mat klenge Kanner, keng Ahnung. Bam bam bam. Ech hunn hei och e gutt Talent ausgewielt. Dass wat ech ee bestëmmt Zil méi oft treffen, wat den Damage ëmmer méi héich gëtt. Oh dat do war random. Jo bei Heroes of the Storm ass och oft sou dass dass een hei zumol an eng Equipe kënnt wou einfach 3 Supporter dra sinn. Dat ass halt e blöden Zoufall. Dee Fall hat ech wierklech scho wou 3 Supporter waren. Ech menge mir hunn d'Partie och nach gewonn, well ech war nach déck iwwerrascht. Ech war nämlech déck pessimistesch an hat mer scho geduecht sou, nee dat doen ass eng verluere Ronn. Mee mir haten dat Match iergendwéi gewonnen, obwuel mer 3 Supporter haten, déi halt net wierklech Damage maachen. Sou, a schonn hu mer eis Belounung hei krut. Ja, deen do huet guer keng Mana méi, do kann ee roueg drop goen. Mee dat schäiss Voll ass halt. Déi si lo hei zu 3 op der Lane, kënne mer net esou vill man. Jo. D'Lidder sinn zwar gutt an deem Spill. Ech kann se zwar sou lues net méi héieren, mee keng Ahnung, se sinn awer gutt. Wat huet dat Vollek dann do gemaach? Jetzt kommen eis lo all hei. Kommen eis jo virun d'Féiss, déi do. Also, déi man eis net schwéier fir se ze killen. Jo, wat huet déi Olio dann do fir e Problem? Mir fält och grad op, dass ech 11 Kristaller hunn. Déi kéint ech mol ofginn, well wann ech déi verléieren, wär dat schonn net sou schéin. Oh, elo mécht hatt säi Sanddéngen, dat hunn ech awer gesinn. Elo kënnt hien den Draach, jo voilà. Da schifft hei een nom anere Waasser lass. Zwee vun eis sinn an dout an 3 vun hinnen. Oh jo, wat ass dat fir eng Missgestalt. Sou, elo ginn ech mol meng Juwele ofginn. Ah, ech man och déi Vasallen hei dout, oder och net. Fuck. Komm, komm, komm. Ech hunn der nämlech 12, well wann ech déi elo verléieren, eieiei. Oh fuck. Ech wëll perséinlech net do dra gaang. Komm, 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 voilà. Es hat 9 äh, Kristaller, Rubinen, ech weess net wat. Dat kéint Dir och mol ofginn. Ding, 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 ding. Awer ech mengen déi Partie, ouni elo ze optimistesch ze sinn, ass och erëm gewonn. Jo, ech fannen am allgemenge mécht Blizzard sou déck déi gutt Spiller iergendwéi, sou si hu jo Hearthstone an Overwatch, elo hei halt HotS an jo WoW hunn se och. Starcraft. Am Fong sinn dat alles gutt Spiller. Bon ech spillen zwar elo keen WoW, ass net sou meng Liga. Oh elo wäert ech ofkrazen. Nee. Nee, dach, dach, oh fuck. Ech wäert wahrscheinlech grad 5 FPS hunn, sou wéi et ausgesäit. Dat heescht, wann et zum Teamfight kënnt, dann. Hoppla, elo hunn ech e bëssen an de Mikro geblos. Ähm, jo, da wäert et zimlech ofkacken. Ech weess net, ëmmer, ëmmer wann ech ophuelen, da verkackt mäi PC direkt. Also net kom verkackt net komplett, mee keng Ahnung. Ech maan awer och d'Grafik vum Spill ëmmer déck rof, also sou op mittel, obwuel ech et scho sou op ultra kéint maan. Mee gutt, oh ech brauch zwar keen Ultra, ech mengen zwëschent hoch an ultra gëtt et net wierklech een Ënnerscheed. Mee gutt, do muss jidderee selwer wësse wéi en et mécht. Keng Ahnung, ech hat mer och Overwatch kaf, wann et net nëmmen e Multiplayer géing ginn, esou klenge Story Mode oder iergendeppes aneres wär och gutt, well fir 60 Euro oder esou just esou ee Multiplayer ze hunn ass awer och. Keng Ahnung, dat ass vill. Bei anere Spiller wéi Uncharted kriss de fir 60 Euro kriss de du kriss de Story Mode an Multiplayer. Oh putain, wat sot ech hei? Teamfight a mäi PC kackt of. Jo bei Uncharted dee Multiplayer deen ass jo och am Fong ganz ok sou, ech mengen et keeft och keen Uncharted wéinst dem Multiplayer, mee trotzdem war deen am Fong schonn déck gutt fir d'Verhältnisser. Oh fuck, wéi ech deen Champion haassen. Oh fuck. Eieiei. Oh, do huet ee 7 Dénger, wa mer dee kéinte killen. Ah nee, dat ass net méiglech, well déi kommen elo zu 5. Fuck. Oh fuck. Fuck, fuck, fuck. Oh, se sinn zu 5 hei. Eng kleng Ënnerstëtzung vun der Ekipp wär och net schlecht. Komm. Mir wären déi dach lo wuel gekillt kréien. Oh mäi Gott, hei kackt alles of. Dat ass ëmmer fir sou 5, 6 Sekonne wou dat ëmmer hei ofkackt. Kuck, lo geet et rëm. Ah putain, ech weess net wat ech dergéint soll man. Putain. Oh fuck. Putain, wat dat. Ah, dat war lo dee schwulen Draach, oder? Ah fuck. Okay. Also wéi gesot hei, ech hunn alles op mittel gestallt, Grafik dat ass hoch, mee gutt. An et blockt trotzdem, keng Ahnung, muss ech eng Kéier kucken wat dat genau ass. Ah fuck, ech muss hinnen hëllefen. Hei kommt einer, voilà, voilà. Ah wéi et blockt an ech kraze erëm of, putain. Ah, féck dech dach, du. Hunn ech den Numm erëm vergiess. Ding, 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 ding. Shit, hat mäin Ulti lo ofgebrach. Oh mäi Gott. Selbst kann och nëmme mir geschéien. Ech muss déi Dénger elo ofginn. Okay. Feelen der nach zwee, oder? Jop. Oh, fuck. Oh, du Sau. Wäert zwar vun do. Nee. Komm, du sinn zwar geféckt, nee. Okay, déi Belounung hu mer elo zimlech dringend gebraucht. Ah, fuck, se sinn ëmmer zu puer. Dat Batz, batz. Ech hätt se elo easy kéinte killen, wann dat Voila net do wär. Jo ech hunn och geplangt puer sou Dénger ze man, Partien, also ofzehuelen an ze spillen. Kommt dach. Okay, gutt. Sou, elo misste mer awer gewonnen. Oh fuck. Wär gutt wa mer elo déi Nénger hei beschützen, well si brauche just nach 5, da kommen déi Spann erëm. Hä, wéi sinn ech scho vum Per? Ah ok. Jo, well elo kommen si mat full life, killen eis alleguer. Dofir sinn ech och zeréckgaang. Kuck, jo, een nom aneren. Bëssen oflenken. Fuck. What the fuck? Wat war dat elo? Ech hat dach nach voll Liewen, ne? Oder hunn ech dat falsch gesinn? Okay. Wat zum Däiwel? Hm. Bon, ech ännere mol vläicht eppes an den Astellungen. Ähm, ah, hei maan ech mol Mitte. Okay, lech ass et ofgekackt, wou ech während der, während der Partie eppes geännert hunn. Ech hoffen, dat ass net elo de Fall. Okay, gutt. Okay, wat zum Okay, gutt. Villäicht bessert et sech lo, villäicht och net. Jo, a wat sot ech? Wär gutt, wa mer déi Dénger beschützt hätten, wären si net do dru komm. Okay, et ass och zimlech schwéier, déi permanent ze beschützen, mee trotzdem. Et ass ëmmer wichteg, gutt offensiv hei ze wei. Oh mäi Gott, muss du esou eppes nervt mech ultra. Ech si grad wiederbelebt an dann hunn ech rëm, hunn ech rëm, hunn ech rëm 3 Véierel vu mengem Liewe verluer. Putain. Oh putain. Hä mee ass wat ech méi weit. Oh mäi Gott! Wat ass dat fir e Charakter méi? Oh du blöd Kou déi s de bass. Oh mäi Gott, dat hat man déi Zäit wou een hei ëmmer waarde muss eng ganz Minutt. Dat ass sou iwwerdriwwe laang. Mee putain Mann, wéivill wéivill Damage déi mécht, dat ass jo net normal. Ja, deen ass lo och dout. Putain, lo verléiere mer och nach wierklech. Putain, mir sinn all down, lo si just nach hei deen, dee geet sech lo och an de Kampf geie géint 5 Leit. Ja kuck, wat sot ech? Esou eppes mécht een net, dat ass vill ze offensiv, dat ass. Jo, da lauschtert deem dach mol eng Kéier no, kuck. Jo, ech hoffen dee stierft, well e soll bestrooft gi fir déi, fir dee Blödsinn wat e mécht. Du gees dech dach net a 4 Leit rageheien, dat ass sou sënnlos. Du bass jo och net Jesus oder sou. Kann ee bëssen offensiv weisen, awer net match ragoen, dat ass jo. Putain, elo wäert ech rëm ofkrazen oder wat? Ah nee, dat war. Dout. Sou, dout. Putain, ech wollt déi Kou ëmbréngen, dat haut mech. Ja, geil. Sou, lo leeft et hei. Lo leeft et. Ja, wa mer als Ekipp ginn, da geet dat vill besser. Sou, néier ech déi Juwele verléieren, ginn ech se of. Ja, 22 Minutten ass déi Partie nach. Ass nach net sou laang. Mee gutt, ech hat scho Partien, déi sinn heiansdo, oh mei, sinn déi laang gaang. Dat war 50 Minutten oder sou. Ok, elo hu mer awer d'Partie gewonn, komm. Easy bind! Ma nee, ech haassen ze ze schwätzen. GG. Jo, dat war et da mat der éischter Partie vun Heroes of the Storm. Wéi gesot wäerten der weider kommen. Jo, wann der dat hei iergendwéi iergendwéi och nëmme e bësse gutt fonnt hutt, da schreift an d'Kommentarer esou eppes wéi. Du du has dech Missgebucht, hal op mat Youtube oder iergendeppes sou. Giff mech freen. Nee mee lo serieux, falls iergendeen en Tipp huet fir all déi Lags während der Partie oder ass einfach mäi PC dee sou schäiss ass, ech ech weess et net. Jo da gesi mer eis beim nächsten säftegen Video. Tschuu.